Assalamu alaikum. Hello, my dear students, my dear viewers, and my dear followers. Welcome back again English in another shape with teacher رحيد استقلال. حياكم الله طلاب وطلبات الصف الثاني الثانوي مع كتاب ميجا جول 4. احنا كنا أتمينا مع بعض الانترودكشن يونت 1 ويونت 2. اليوم إن شاء الله هناخد مع بعض يونت 3 نشرحها بعنوان laugh out loud. اضحك بصوت عالي أو علي الضحكات. اوكي، كالعادة الدرس الأول بيكون listen and discuss وبيسأل أسئلة كده نتناقش فيها. What TV show or comedian، ما هو أي برنامج يعني كوميديا مضحك أو برنامج على التلفزيون makes you laugh the most، يخليك تضحك أكتر، لماذا؟ Why؟ What is the funniest joke، وما هي أكثر مزحة أو نكتة ضحكت عليها أو أنت عارفها. What do you think makes a joke funny، ولا ما الذي تعتقده يجعل النكتة أو المزحة مضحكة أو مرحة. هنسمع مع بعض المزحة الأولى. A family of mice were being chased by a cat. The scared mice were cornered when the father mouse turned around and barked, "Ruff, ruff, ruff." The surprised cat ran away. When one of the young mice said, "Nice," طبعا بيقول لك هنا أسرة من الفئران، مايس جمع ماوس جمع شاذ، كان أصلها ماوس تصير مايس يعني فئران، ما نقول ماوسز. were being chased، كانت تطارد، chased by a cat بواسطة قط أو بسة يعني. the scared mice، الفئران المرعوبة أو الخايفة، were cornered when، كانت بتروح في الزاوية كده وتنحشر كلها مع بعض في الزاوية. when the father mouse، لما يجي الفار الأب الكبير، turned around يعني ظهر فجأة، and barked وراح كده زمجر وقال ruff ruff ruff. the surprised cat، البسة أو القط، اندهش and ran away وفجأة شرد. when one of the young mice، طلع لنا بقى واحد من الفئران الصغيرة، said nice going dad، يعني أحسنت صنعا يا أبي. the father mouse replied، رد عليهم الفار الكبير الأب وقال you see son، أنت شايف يا ابني it pays to be bilingual يعني إيه؟ يعني ثنائي اللغة. هذه مزحة المفروض نضحك عليها يعني عايز يقول لأولاده إن لغتنا غير لغة البسس، فأنا لما قلت لهم راف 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 بلغتي أنا خافوا وإيه وفجعوا يعني. going, Dad." The father mouse replied, "You see, son, it pays to be bilingual." أوكي، نيجي للقطعة الثانية. A student with a parrot on his shoulder leaves a lecture theater. بيقول لك أحد الطلاب راح المحاضرة أو الدرس ومعاه على كتفه shoulder أحد البغبغاء يعني الببغاء حقه، يعني ساب المحاضرة بسرعة وطلع. طالب تاني راح جرى وراه follows him، وقفه and says وقال له I'm sorry، أنا آسف to bother you، إن أنا أقطعك أو أضايقك. but I have to say، لازم يقول إيش؟ Another student follows him. He stops him and says, "I'm sorry to bother you, but I have to say, I was astonished by your parrot's remarkable reaction to the lecture on ancient history. He seemed frightened at the fright." عايز يقول له والله أنا كنت مندهش جدا من البارود حقك، من العلامات حقته remarkable reaction، كان بيعطي تفاعل، يعني التفاعل حقه ملحوظ جدا to the lecture في المحاضرة on ancient history، كانت عن التاريخ القديم. he seemed frightened، بدأ عليه الرعب، at the frightening parts، في الأجزاء المرعبة. sad يعني حزين at the depressing parts، يعني في الأجزاء المحبطة. fascinated منبهر at the interesting parts، في الأجزاء المدهشة. and amused، وكان واضح إنه متسلي at the funny parts. I could have sworn، أنا أستطيع أن أقسم. sworn التصريف الثالث أو past participle من الفعل swear، يقسم يحلف يعني. sworn I even heard it laugh، حتى سمعته بيضحك. I have to say I was amazed. Don't you find it surprising؟ يا صديقي مش شايف ان الموضوع مفاجئ شوية؟ صاحب البغبغان رد عليه وقال له yes he replies، جاء رد عليه I was very surprised، أنا كنت مندهش جدا. he hated the class، إنه كره الفصل أو الحصة. parts, sad at the depressing parts, fascinated at the interesting parts, and amused at the funny parts. I could have sworn I even heard it laugh. I have to say, I was amazed. Don't you find it surprising? Yes, he replies. I was very surprised. He hated the class. he hated the class. نيجي للمصطلح الثالث أو A truck driver is الحكاية الثالثة. a truck driver
قائد شاحنة بيقود الشاحنة ومعبأة. الحمولة حقته عبارة عن penguins طيور البطريق. to the zoo رايحين حديقة الحيوانات. المفروض إن هي شحنة يعني هيسلمها لحديقة الحيوانات. in the next town في المدينة القادمة أو المدينة المقبلة يعني المدينة المجاورة. when his truck breaks down تعطلت شاحنته في الطريق. while he's working on the truck بينما هو يعمل في الشاحنة عايز يصلحها. another truck driver stops توقف إليه قائد شاحنة أخرى and asks if he needs help وسأله لو محتاج أي مساعدة. the first truck driver says السواق الأول قال له if I give you $100 would you take these penguins to the zoo لو اديتك $100 تودي البنجوينز دي لحديقة الحيوان. the second trucker agrees to do it وافق إنه على يسوي الهرجة هذه. أوكي هنشوف إيش اللي حصل. Driving a truckload of penguins to the zoo in the next town when his truck breaks down. While he's working on the truck, another truck driver stops and asks if he needs help. The first truck driver says, if I gave you $100, would you take these penguins to the zoo? The second trucker agrees to do it. Hours later, the truck driver is still trying to fix his truck when the second truck driver drives past with all of the penguins still in his truck. شوفوا اللي حصل. الرجال وافق وخد منه $100 وراح. بعد ساعات hours later the truck driver is still trying to fix. لسه سواق الشاحنة عمال يصلح في الشاحنة حقته الخربانة وفجأة طل كده تلاقي السواق اللي أعطاه $100 وحمولة البطريق راجع تاني ومعاه نفس الحمولة موجودة still in his truck. The puzzled first truck driver says didn't you take them to the zoo؟ ما أخذتهم وديتهم الحديقة. الثاني رد عليه وقال له The second truck driver says yes we went to the zoo and there was money left over. ايوه اخذتهم معايا حديقة الحيوان وصار باقي فلوس ما خلصت ودحين so now we're going to restaurant هاخدهم ونطلع على المطعم. كأنه فاهم منه انه ياخدهم رحلة يتفرجوا حديقة الحيوانات ويرجعوا تاني $100. هو المفروض يسلمهم كشحنة يعني. اوكي. The puzzled first truck driver says, didn't you take them to the zoo? The second truck driver says, yes, we went to the zoo and there was money left over. So now we're going to a restaurant. A grasshopper, a snail, and a centipede are تعال نشوف القصة بين الجراسهوبر اللي هو الجرادة والسنيل القوقع والسنتبيد اللي هي 44 الحشرة دي اللي هي ليها أرجل كثير. كانوا جعانين they were hungry and they wanted to eat pizza. كانوا عايزين ياكلوا بيتزا فقالوا هنروح نودي مين البيتزا. تعالوا نشوف. relaxing in the grasshopper's house when they realize that they are getting hungry. They decide that one of them should go out for a حسوا ان هم جعانين وقرروا واحد منهم لازم يروح يجيب البيتزا. السنيل قال I'd go انا ممكن اروح but I'm kind of slow انا مرة بطيء. الجراس هوبر الجرادة او الجراس هوبر قال I don't mind going but my hopping will shake the pizza and mess it up. انا ممكن اروح بس انا بقعد اتنطط فممكن اقلب البيتزا وتضيع وتخرب. So they decide to send the centipede. قرروا يرسلوا مين الحق ده 44. So they decide to send centipede. The snail and grasshopper wait and wait. قعدوا ينتظروا. The longer they wait, the hungrier they get. وكلما طال الانتظار كلما كان الجوع أكثر. يجوعون أكثر. Finally, بعد فترة when an hour passes بعد ساعة and the centipede still hasn't returned لم يعود بعد. The irritated snail and grasshopper المتضايقين دول اللي هو الجراد والقوقع اللي هو الثاني ده قرر ان هم يروحوا يشوفوا ايش الهرجة يعني. راحوا look for him يبحثوا عنه. They get as far as the front door راحوا تلاقوا الباب الامامي دخلوا منه. Where they find the centipede شافوا 44 sitting here قاعد لسه عمال بيلبس في الأحذية حقته ما راح. عنده 88 حذاء لسه قاعد يلبس فيهم. يا نهار أبيض عشان يروح يجيب لهم البيتزا. pizza. The snail says, I'd go, but I'm kind of slow. The grasshopper says, I don't mind going, but my hopping will shake the pizza and mess it up. So they decide to send the centipede. The snail and grasshopper wait and wait. The longer they wait, the hungrier they get. Finally, when an hour passes and the centipede still hasn't returned, the irritated snail and grasshopper decide to go look for him.
They get as far as the front door, where they find the centipede sitting there putting on his shoes. اوكي كده احنا سمعنا القصص. تعال نشوف. astonished يعني منبهر. bilingual يعني ثنائي اللغة بيتكلم لغتين. fascinated منبهر أو مندهش برضو. irritated يعني متضايق. puzzled يعني مرتبك أو ما هو فاهم الشيء. remarkable يعني شيء مميز أو ملحوظ. نشوف هنا. someone who can speak both Arabic and English ده bilingual. bilingual يعني ثنائي اللغة يتكلم عربي وإنجليزي. someone who is amazed at something واحد مندهش من شيء ما ده بنسميه astonished. something that is incredible شيء لا يصدقه عقل نقول عليه remarkable. someone who is confused by something واحد مرتبك ما هو فاهم الهرجة نقول عليه puzzled. he is puzzled باين عليه علامات التعجب. someone who is annoyed at something is irritated واحد متضايق من شيء ما حاجة مضايقاه نقول عليه irritated. someone who is very interested in something واحد مهتم في شيء ما نقول عليه fascinated. اوكي كده احنا خلصنا لسه الجزء ده. دي أسئلة عامة comprehension عن القطعة اللي فاتت. How is the word bilingual used in a humorous way؟ استخدمت يعني بالطريقة دي اللي هي الكوميديا ازاي في المزحة على أساس إن هي implies that إن البس والكات الفأر والقطة are two different languages لغتهم يعني مختلفة فهو ما فهم رف اللي قالها الفأر. ليش الطالب كان في المحاضرة مرة مندهش من الببغاء؟ The parrot showed human reactions. البارروت أظهر لي يعني تفاعلات بشرية at the lecture في المحاضرة as if he understood everything وكأنه كان فاهم كل شيء. ليش البارروت owner surprised؟ صاحب الببغان ليه كان مندهش؟ Why is this funny؟ هو كان surprised that the parrot liked the lecture. كان مندهش إن الببغاء حب المحاضرة كثيرا ومع ذلك لم يحب ليش؟ انه يحضر معاه الحصه. It's funny because we don't expect a parrot. لم نتوقع ان في ببغاء في العالم to attend classes يحضر حصص. How did the second truck driver misinterpret؟ ازاي يعني اساء تقدير او اساء ترجمه الكلام. لو قلنا نشيل كده interpret يعني جاي من كلمه interpreter اللي هو المترجم او المفسر لشيء ما. كيف هو بقى misinterpret يعني اساء فهم السواق الثاني طلبه يعني أساء فهم طلبه منه لما قال له خذ البنجوينز sent to the zoo. He took the penguins to the zoo for a visit. خدهم زيارة معاه راحوا زاروا حديقة الحيوانات rather than leave them يعني ولا إنه يسيبهم عشان يسلمهم عشان يتعرضوا داخل الحديقة. Why shouldn't the snail and grasshopper ليش كان المفروض ما يرسلوا السنتيبيد grasshopper القوقع والجرادة grasshopper ليش عشان يجيب البيتزا because it takes a long time for the centipede تاخد فترة طويلة جدا السنتيبيد عشان يلبس حذائه وعشان يوصل المشوار. اوكي كده خلصنا احنا page 34 and 35. نيجي للقواعد. اوكي الجرامر يا جماعة زي ما اتفقنا احنا عاملين قائمة تشغيل للقواعد في القناة. تخش على القناة الإنجليزية شكل مختلف هتحصل فوق قوائم التشغيل. تدخل على قائمة التشغيل تبحث عن قائمة مكتوب عليها شرح قواعد كتاب ميجا جول 4 هتحصل القواعد مشروحة وحدة وباب بالترتيب. طبعا احنا شرحنا القاعدة دي بالتفصيل على السبورة اللي هي البيضاء شرحناها سبورة إلكترونية. هنا المفروض انك تحط البريزنت اور باست بارتيسيبل يعني الفعل اخره اي دي او اي ان جي. اوكي على حسب التقسيمة حقة الجملة. طبعا he was لما اقول هو كان محبط احط اي دي باست بارتيسيبل he was disappointed. عايز اقول الاخبار كانت محبطه او مخيبه للامال احط اي ان جي اللي هو البريزنت بارتيسيبل اقول اي ان جي disappointing. اوكي الاتصال على شخص ما بطريق الخطا embarrassing is embarrassing يعني امر محرج حاطين اي ان جي لان الهرجه غير عاقله. هنا I did it last week with a new friend and I was terribly embarrassed. انا كنت فعلا منحرج. I عاقل فحطيناها بالاي دي اللي هو الباست بارتيسيبل. بعض الحاجات احيانا لما اتكلم عن الناس عامه احط اي ان جي. people who talk about themselves all the time are irritating. الناس اللي بتتكلم عن نفسها طول الوقت يعتبروا irritating يضايقوا annoy يعني يضايقوا الناس irritating حط اي ان جي. انا تعودت I used to have a friend كان عندي واحد صاحبي like that زي كده. who irritated me هنا جابها بقى باست بارتيسيبل لانها فعل ضايقني على طول الوقت يتكلم عن نفسه.
I am never frightened. أنا عمري ما كنت خائف أو مرعوب by noises بالضوضاء in the dark في الظلام. It surprises me. كان بيدهشني جدا that other people think. بعض الناس كانت تعتقد إن الموضوع ده frightening اللي هو إن هم يخافوا من الضوضاء يعني داخل في الظلام. يبقى frightening خاصة بشيء غير عاقل. Many people find winter to be a depressing. الشتاء depressing ing لو present participle بيتكلم عن فصل الشتاء. Okay, months of rain and snow. شهور من المطر والثلج can make people feel depressed. يخلوا الناس يشعرون بالإحباط. depressed. Okay, نشوف الاكسرسايز اللي بعده. exercise B. هنا نفس الكلام هتحط get مع الصفة أو الباست participle زي ما أنت شايف. هنا I am getting worried. get مع ال ED. It gets crowded بتزدحم. get مع ال ED. I got confused. أنا أشعر بالارتباك and accidentally showed up. It starts getting dark. get مع dark هنا earlier. To get dizzy يشعر بالدوار. Kevin got engaged يعني got engaged يعني خطب. سوى خطوبة يعني وبعد كده تزوج بعد 6 months 6 شهور. We're getting excited. We're getting excited يعني بنشعر بالحماس. get مع ال ED. They get dirty. حط صفة adjective. يا إما adjective أو past participle. To get rich يكون غني. way to get rich. Dale gets frightened يعني شعر بالخوف والرعب. Okay, when he rides the roller coaster اللي هو قطار الموت at the park. وصلت المعلومة كده ب. نيجي الاكسرسايز سي في القاعدة. انهي الجمل دي باستخدام with a, the or comparative اهي. the more هتقول the more it rains the higher اللي هو كلما وكلما حاجة بتزيد حاجة تانية بتزيد قصادها. تمام. The better my English gets the easier it's to understand English. The more TV I watch the less I like them. كلما اتفرجت عليهم أكثر كلما يعني كرهتهم يعني ما حبيتهم أكثر. The earlier the class the more tired I am. The further we run the longer it will take us to get back. زي ما انتم شايفين كده. اوكي اوكي تمام. نفس الكلام بيكمل نفس الجمل. The richer you are كلما كنت غني the more stuff you can buy تقدر تشتري أكثر وأكثر الحاجات الأغراض. The older I get كلما كبرت في السن the less I care what others think كلما كان فهمي للآخرين أصعب يعني. The more I sleep the more sleep I get the better I feel. The warmer كلما كان الجو أدفأ the warmer the weather gets the nicer it's for swimming كلما كان أفضل إنها تسبح. The quicker we work كلما كان عملنا سريعا the more we will finish today كلما أكثر هنخلص في نفس اليوم. أوكي كده إحنا خلصنا صفحتين القواعد 38 and 36 and 37. بعد كده الكونفرسيشن المحادثة وكالعادة المحادثة دي بيكون فيها مصطلحات مهمة لازم نحفظ معانيها بتيجي في اختبار والله. وده حتى الأسئلة بتيجي على المحادثة نفسها أحيانا كمان. To tell you the truth معناها أقول لك الحقيقة. To tell you exactly how I feel يعني أقول لك إيش اللي نشعر به حقا يعني. Getting to معناها annoying or bothering. Getting to تخيل لو واحد تاني بيقراها في أي مصطلح تاني يقول لك يصل إلى لا معناها يضايق أو يزعج. شوف إزاي. Cheer you up make you feel happier يعني يبهجك يسعدك. Cheer up يعني اضحك اتبسط make you feel happier. Killer great amazing. Killer لما تقول killer يعني قاتل لا هنا معناها عند البريطانيين يعني شيء عظيم. Killer great amazing مدهش. Blow me away معناها really impress me. Blow me away يعني أبهرني أدهشني. تعالوا نشوف المحادثة ما بين تشارلي and هاشم. Hi, how are you doing? Oh, I don't know. To tell you the truth, I'm feeling a bit down. I think the weather is getting to me. I'm tired of بقول له كيف تشعر؟ قال والله مش عارف يعني مش حاسس كده إن أنا كويس أعتقد بسبب الطقس. all this rain. Rain You بسبب know what المطر. you need to cheer you up? A few good laughs. laughs اضحك. I've got a couple of killer jokes for you. بيقول I له عارف إيه اللي يضحكك؟ اضحك. عندي نكتتين ما هتموتك من الضحك. don't know, Charlie. I'm not a big fan of jokes. ماني يا Just حاج. listen. اسمع Here's a بس. good one. خد. A cowboy rides into town on Sunday, stays for 3 days, and leaves on Sunday. How is this possible? I don't know. ايش هذه نكتة بالله هذه يا شيخ؟
بيقول له اسمع بس اسمع. في كاوبوي راعي البقر rides into town، راكب الحصان حقه يوم الأحد، قعد 3 أيام وغادر يوم الأحد. How is this possible؟ كيف هذا الأمر ممكن؟ قال له I don't know how. كيف يا عم؟ قال له because this horse name is Sunday. يا سلام عليك والله فلة. بقول له إن الحصان اسمه Sunday. Well, what's the matter? Don't you get it? إيش بك ما فهمتها يا فقي يا هطف؟ ما فهمت Because his horse's name is Sunday. Well, what's the matter? Don't you get it? ما ضحك. يقول له دخل على الحصان يعني على اون سانداي، الحصان اسمه سانداي، قعد 3 ايام وغادر برضه وهو راكب السانداي اللي هو الحصان حقه سانداي. قال له ايش بك ما فهمتها؟ فالواد هاشم قال له yeah I get it، فهمتها. though it didn't exactly blow me away. ما ضحكتني صراحة. Yeah, I get it. Though it didn't exactly blow me away. يا الله. How about this one? خد جايب لك واحدة كمان اهو. الواد تشارلي ده ولد كفو، ما يسيبك الا لما يضحكك. Why is 6 afraid of 7? Because بيقول له ليش الستة تخاف من السبعة؟ because 7, 8, 9. Get it? حلوة والله يا تشارلي يا اخوي، لأن السبعة 8 9 تاكل الثمانية، فهمتها؟ 8 يعني 7 8 9 7 8 9. لو سمعناها كده بالأذن هنقول 7 8 9. طب لو كتبناها كده 7 8 السبعة كانت التسعة. قال له عشان كده التسعة تخاف من السبعة. 8, like the number 8? Yeah, I get it. I get I it. just don't think it's funny. يا أخوي كل ده وما ضحكت. But I do feel better. If you didn't think they were funny, why do you feel better? Because you're trying to cheer me up. قال له You're a ليش good friend, Charlie. قال له طب لو انت يعني ما ضحكت ليش تحس انك يعني بقيت احسن؟ قال له عشان انت يعني صديق جيد بتحاول تبسطني. Even if you do tell terrible jokes. No, I don't. Hey, did you hear the one about... خلاص كده فكوا من الهرجة اللي فيها يعني. شوف فهمتوا النكت حقته؟ واحد دخل المدينة يوم الأحد وخرج منها يوم الأحد، ويقصد راكب يوم الأحد اللي هو كان الحصان اسمه سانداي، وخرج منها هو على سانداي برضه. والتانية ليش يقول لك التسعة الستة تخاف من السبعة، الستة تخاف من السبعة. كيف الستة تخاف من السبعة؟ يقول لك why is 6 afraid of 7؟ قال لك لأن 7 8 9 السبعة كانت التسعة، عشان كده الستة خافت منها. ما شاء الله. طيب يا عم تشارلي، هنا نشوف why is Charlie telling هاشم jokes؟ ليه تشارلي بيحكي على هاشم من نكت؟ to cheer him up عشان يضحكه. what is هاشم's reaction؟ ايش كان الشعور؟ طبعا he was depressed، كان محبط ما ضحك. تعال نشوف هنا كده. Until recently, it was believed that laughter was unique to humans. However, recent بقول لك research حتى وقت قصير كان من المعتقد ان الضحك يعني يونيك، يعني حاجة وحيدة خاصة بالبشر فقط. اوكي. found that some animals make laughter-like sounds in certain situations. For example, researchers have found that when chimpanzees chase هيبدأ يقول لك فين الحيوانات اللي بتضحك؟ شامبانزيز، الباروت، شامبانزيز اللي هي الشمبانزي يعني، الببغاء and ماينا بيردز بعض انواع الطيور، والرات الفئران. after and play with each other, they get excited and make a special kind of panting sound. This panting sound is not unlike the ha made by humans when they laugh. ايش اللي But the بيضحكهم؟ chimpanzee version sounds more like grunting. اللي بيضحكهم المطاردة and playing with each other، يلعبوا مع بعض ويقعدوا يجروا ورا بعض، ده اللي بيضحكهم. ده بالنسبة للشامبيونز. Researchers have also found that laughter reduces stress levels in chimpanzees. وايش الصوت اللي بيطلعوه لما يضحكون؟ a panting sound like ha كده يعني. نيجي للببغاء، ايش اللي بيضحك الببغاء والطيور؟ اللي هو seeing people they like، يشوفوا الناس اللي بيحبوها، or playing a trick او يعملوا معاهم خدعة on unsuspecting visitor، مع زائر غير متوقع يعني. It is interesting to note that laughter has a similar effect on other chimpanzees as human laughter has on unsuspect يعني غير مشبوه، غير مشتبه فيه، غير مشكوك في امره يعني. other people.
Just as the sound of human laughter relieves stress in people, one researcher found that when chimpanzees hear recordings of other chimpanzees making the laughter sound, it makes them a lot happier and more playful. The truth is that most mammals appear to make a special sound when they are amused or happy. Certain kinds of parrots and mynah birds imitate human laughter with amazing precision. It was initially thought that this type of laughter was plain mimicry and did not indicate that the birds were amused or excited about something. However, incidents with mynah birds questioned this assumption. A particular mynah bird that was observed used human laughter to respond to different stimuli. When people that he liked entered the room, he would greet them and laugh softly. On other occasions, he would laugh out loud. Finally, and this was key, chuckling يعملوا صوت زي النجنجة كده. بالنسبة للفئران ايش اللي بيضحكهم playing with each other and being tickled تتزغزغ. أما الفار بيتزغزغ. he would chuckle when he played a trick on an unsuspecting visitor or passerby. For example, he would cry out, "Pick up your keys," to a passerby. Pick up your keys. The person would usually walk on without reacting, so he would whistle and shout, "Hey, pick up your keys, your Pick up your keys." your keys. The person would stop and start looking around for his keys, at which point the mynah bird would start chuckling. Chuckling. Okay. Perhaps the most surprising discovery about animal laughter involves rats. Researchers discovered that when rats play with each other or are tickled by humans, the rats make tickled يعني chirping sounds بيتزغزغ that يعني. are above يعني يمسك الفار ويقعد يزغزغه. أما ده أنا شفت الفار أقتله. the range of human hearing. It was also discovered that the area of a rat's brain that lights up when it chirps is the same area of the human brain that lights up when a human is amused. So the rat's chirping sound is clear. Chirping أو chirping. طيب يا جماعة بقينا chuckling يضحك بينه وبين نفسه. أما chirping اللي هو يعني يغرد التغريد. Clearly associated with positive emotional feelings. Interestingly, the more the rats were tickled by researchers, the more they become bonded to humans, and the more they would seek to be tickled. Some researchers speculate that laughter may be a trait shared by all mammals. However, more research is needed before such a conclusion can be reached. اوكي كده احنا حلينا الجدول وفهمنا ايش المطلوب. تمام. يلا نكمل نشوف بعدها الدرس اللي بعده. هنا pronunciation النطق يقول لك listen to the B and V sounds in each sentence then practice. الصوت البا والفا تعالوا كده. Until recently, it was believed that laughter was unique to humans. Believed. Laughter was unique يعني وحيد أو منفرد بالبشر. The sound of human laughter has been found to relieve stress. Okay, bean. A particular bird that was observed used human laughter. يبقى با and va. It was discovered that this area of a rat's brain lights up when it is tickled. lights up بيضحك لما بتزغزغ. However, more research is needed before such a conclusion can be reached. يبقى هنا البي الخفيفة والفي. با and va. اوكي. هنكمل مع بعض vocabulary building. الفوكابولاري building هنا كلمة cardiovascular جميلة جدا المصطلحات دي يا جماعة equivalent و hearty و antibodies كلها حاجات خاصة بالطب على فكرة. المعاني pediatric اللي هو طب الأطفال stimulate enhance prompt and genuine. تعالوا نشوف المعاني. هنا كلمة cardiovascular معناها involves the heart and the blood vessels حاجة خاصة بالأوعية الدموية والقلب. كارديو جاي من كلمة القلب. ترى القلب باللغة اللاتينية أو اللغة الطبية ما هو هارت اسمه كارديك أو كارديو. فاسكولار الأوعية الدموية. equivalent معناها equal يعني مكافئ أو مساوي.
hearty معناها strong and with feeling، حاجة قوية وذات مشاعر. antibodies الأجسام المضادة. antibodies اللي هي مادة substance produced يتم إنتاجها by the body بواسطة الجسم to fight germs عشان تحارب الجراثيم and infection والعدوى. pediatric اللي هو related to the medical care for children اللي هو طب الأطفال. طبيب الأطفال اسمه pediatrician. pediatric طب الأطفال. stimulate معناها to increase يعني to increase energy or activity زيادة الطاقة وزيادة النشاط. stimulate. اوكي. enhance معناها to improve يعني يحسن أو يطور. prompt معناها to cause someone to do something يسبب شيء ما. to cause someone يعني يسبب شخص إنه يعمل الحاجة دي يعني. genuine معناها real أصلي يعني genuine الحاجة الأصلية not false ما هي fake ما هي مزورة أو ما هي مزيفة. دي تحفظ يا شباب بليز تحفظوها. أوكي نكمل مع بعض صفحة page 40. صفحة 40 reading. Laughter really is the best medicine. الضحك حقا هو أفضل العلاجات يعني أفضل علاج هو الضحك. Laughter really is the best medicine. Okay. هنسمع مع بعض. Laughter is really the best medicine. Okay. Laughter really is the best medicine. Are you feeling run down, stressed? Do you get sick easily? Laughter has an immediate beneficial effect on our mood and sense of well-being. Generally speaking, the harder you laugh, the better you feel in your body. According to William F. Fry, MD, Associate Professor of Clinical Psychiatry at Stanford University, laughing 100 to 200 times per day is the cardiovascular equivalent of rowing for 10 minutes. طبعا لو تلاحظوا الصور متغيرة ولكن يا شباب المحتوى واحد ما في غير قطعة واحدة بس اللي اتغيرت في الباب الأول وإن شاء الله نشوف لها حل بإذن الله. إنما بعد كده الصور متغيرة ولكن المحتوى واحد. One study even found that laughter can help people lose weight. Per hour, it would take over 17 hours of non-stop laughter to lose a single pound, 450 grams. People who laugh often have other physical advantages as well, and funny props. Laughter has also been found to make people alert, stimulate the brain, and enhance learning. It also helps people to be more productive, to communicate more effectively, to sleep more soundly, and to form friendships more easily. In the mid-1990s, a doctor from India was struck by these benefits and brainstormed a way to bring more laughter into his patients' lives. During the club meetings, Kataria would prompt members to laugh in a variety of ways. For example, he would tell them to greet one another with a laugh, or to laugh like a lion. It seems laughter is indeed infectious. Now that you know the health benefits of laughter, think about ways you could bring more laughter into your life. Whether you go to comedy clubs, joke with a friend, or watch more comedies, your mind and body will soon be enjoying the many benefits of a good laugh. اوكي نشوف هنا الصح والخطأ true and false. عندنا 6 جمل هذه إجابتهم. Laughter increases oxygen levels in your body. الإجابة صحيحة إن الضحك بيزيد نسبة الأكسجين في الدم. People with lower stress الناس اللي عندها ضغط أقل في حياتها مستويات الضغط tend to get sick more often. معقولة اللي عنده ضغط أقل بيعيا بسرعة أو بيمرض سريعا. false طبعا. Clowns المهرجين are a common sight in hospital emergency rooms. طبعا false ما بيحطوهم في غرف الطوارئ. The first laughter club أول نادي للضحك was started by an Indian doctor اللي عمله طبيب هندي. الإجابة صحيحة أول نادي للضحك. Fake laughter الضحك المزيف أو ما هو حقيقي doesn't produce ما ينتج the same health benefits as genuine laughter ما يعطينا نفس الفوائد يعني مثل الضحك الأصلي أو الحقيقي. الإجابة خاطئة حتى الضحك المزيف له فوائد. There are about 800 laughter clubs في حوالي 800
نادر ضحك in the world حول العالم الآن. لا طبعا ما هو 800، الإجابة false أو خطأ. اوكي. بعد كده speaking work in pairs in group. work in pairs in group. اوكي. طيب ways bringing more laughter into your life. complete the chart with your notes. كمل الجدول اللي تحت. helps you talk about your ideas. دي حاجة خاصة بيك أنت تتكلم عنها. اوكي. طيب بعد كده صفحة 42 و 43 42 and 43 اللي هي الرايتنج، الكتابة. هنا يقول لك A sitcom is a situation comedy without an ending. هيتكلم عن الكوميديا وتاريخها من 1940 حتى الآن، حتى وقتنا الحالي. هنا يقول لك read the text and find out about sitcoms. هنا حط بقى الإيش، كل سنة حصل فيها إيش طبقا اللي أنت بتسمعه. It consists of episodes, but the situation goes on. The television sitcom was born in the 1940s and 1950s. It had originally existed as a radio show that listeners would tune into every week to spend some time with familiar characters they grew to know and liked. When television arrived in the late 1940s, shows were filmed in front of a live studio audience, with 3 cameras recording everything for later editing. In the 60s, sitcoms combined fantasy with comedy and used a laugh track instead of a live studio audience. In the 70s, social issues were included, but in the 80s there was a return to the original family concept, the most important success factor behind sitcoms. Okay. Nowadays, shows are filmed with a single camera, on location or on studio sets, with no laugh track or live audience. It's obvious that sitcom هو عبارة عن comedian show، يعني برامج الكوميديا. بدأت في أواخر الخمسينيات. sitcom was born weekly radio show, familiar characters, الفانتزي and the comedy laugh track, social issues. يعني بيقول لك كل واحدة فيهم حصل إيش. هذه هي الإجابات. أوكي. يقول لك فكر في أي sitcom أنت شفته. Do you enjoy watching them? Why and why not? Who are your favorite characters and why؟ ومين هي شخصيتك المفضلة ولماذا؟ أوكي. كده هندخل على كتابة التعبير. يقول لك هنا في الكتاب في صفحة 43 هنا how will the episode end. episode القصيدة work with the partner and make notes. write a short description of the final scene. you are around. scene 2 keeping close. ماشي. scene 3 زي ما يكون قصة أو قصيدة فيها مشاهد. المشهد الأول، المشهد الثاني، والمشهد الثالث. Omar has left the message for Kevin. Read the message and say why Omar has left the message. How does Omar feel? Okay. When writing هتكتب له موضوع. Mr. Jackson. طيب موضوع التعبير دي نحل بعدين. طيب اوكي. هنا صفحة 44 في اكسرسايز ايه، القاعدة مشروحة زي ما قلنا في قائمة التشغيل حق شرح قواعد ميجا جول 4. احنا بس هنجاوب على طول لكم على اساس ان احنا خلاص خدنا القاعدة وشرحناها مع بعض. هنا يقول لك حط الفيرب وش، الفعل وش يعني يتمنى. اوكي. عندك 8 جمل اهم نكبر عليهم. ال8 جمل هنا. نمبر 1 يقول لك ايه I wish it wasn't so cold and wet. هنا في نمبر 1 هنا كده هنيجي نحلها بالطريقة دي اهو. I wish it wasn't. هنقول it wasn't so cold and wet. so cold and wet. بس أتمنى لو ما كان البرد، يعني البرد قارس والدنيا فيها مطر وكده. الثانية he is stressed and run down, gets sick easily. يعني على طول بيتعب بسرعة وبيمرض سريعا وبيحبط. هنقول في number 2 he wishes he wasn't so turned down or he wishes he wouldn't get sick. نقول واحدة منهم كفاية. he wasn't so run down. he wasn't so
run down, sun run down, and stressed نحط هنا اس في المنطقة دي كده and stressed كده الجملة دي خلصت خلاص. يجي number 3 هيقول I wish my parents would let me go. Would let me go. Would let me go out tomorrow. Okay. Tomorrow night. اهي نحط هنا فول ستوب. نيجي number 4 بيقول فيها I wish I hadn't taken my brothers. I wish تحط I capital. I hadn't taken my brother's cell phone. يا ريتني ما أخدت جوال أخويا. Okay. Without asking permission من غير ما أخذ منه إذن أو تصريح. Without asking permission. Okay. كده okay. نيجي number 5 هنا. Number 5 هيقول فيها I wish they would stop laughing. They would stop laughing. اوكي هذا في الستوب حقنا. بعد كده نيجي number 6 الجملة السادسة. number 6 بيقول فيها if only I have enough money. I have enough money to buy that present. عشان اشتري هذه الهدية لزوجتي يعني. أنا بحب زوجتي وأبغى أشتري لها هدية ولكن الفلوس ما هي مكفية. فبيقول هنا enough money to buy the present. That present. That present. Okay. نيجي number 7 يقول I wish كنت أتمنى I had watched that TV set. I had watched that TV set. آخر واحدة number 8 هيقول فيها كلها تمني I wish أو if only نفس القاعدة. Only the children would laugh at the clown's jokes. The children would laugh at the
clowns jokes. هنا تمام ستوب. اوكي تمام كده يا شباب، هسيبكم شويه معاها اهو. ده كده وقف الصفحه، وقف الشاشه. دي اجابه صفحه كام؟ 44 اللي هو الاكسرسايز اللي عندنا، اكسرسايز اللي تحت. نيجي نروح صفحه 45. في عندنا اكسرسايز تاني موجود. خلاص كده اوكي. خلاص هحذف عشان اكمل الصفحه اللي بعدها. هنروح هنا كده اكسرسايز بي واكسرسايز سي. نشوف ايش المطلوب في اكسرسايز بي. ده بس مزاوجه. I'm having a good time. هتبقى تزوجها بقى الجمل الثانيه هنا. دي اي اف سي هنجاوبها مع بعض. دي اي اف سي. دي اي اف سي جي بي اي. جي بي اي كده اوكي. جي بي اي خلاص تمام. دي المزاوجة لازم احذفها عشان انزل على تحتها، لان بتفضل لو حركت كده شوفوا هيفضل معايا الكتابة موجودة. شوف زي ما هي ما بتتحرك ما بتروح، لازم احذفها. هذه هي اهي 1 2 3 احذفها. انزل تحت هنا exercise C. حط ماستر كود ومي. تعمل كام جملة؟ I'm having such a good time that I don't want. يعني هي فيها حوالي كام جملة؟ 7 جمل. نمبر 1 هتقول فيها دي I am having such a good time من اللي فوق يا جماعة، أنا همليها لك. نمبر 1 هتكتب فيها دي أهي I am having such a good time that I don't want to go home. خلاص دي الجملة اللي احنا عملناها فوق مزاوجة نفسها. هي نمبر 2A the food was so spicy that it burned my mouth for half an hour after eating it. نمبر 3 قلنا F إجابتها اللي فوق احنا جاوبناهم، هيوصل الجمل ببعض. Emma is such a popular name that there are 4 girls in the class with that name وتكمل نفس الجمل بنفس الطريقة. اوكي كده احنا خلصنا والحمد لله على خير اللي هي الوحدة الثالثة ونهاية صفحة 45. بعد كده في بروجكت مشروع، والمشروع زي ما اتفقنا حاول دور على أي شيء يساعدك في جوجل في النت. هو المطلوب فيه إنك تعمل ريسيرش فيلمز، اعمل بحث عن أفلام أو سيت كومز أو برامج أون تي في، وشوف الأحداث اللي فيها السينز and really funny that you find really funny اللي أنت تحصلها فعلا مضحكة أو مسلية. اختار فيلمين أو برنامجين and watch the scene again if possible. make notes، حط الملاحظات تحت هنا، اسم البرنامج، الكاركترز الشخصيات كده. يعني هو عايز ملاحظات عن برنامج كوميدي بس مش اكتر. use your information to prepare a PowerPoint presentation for your class. واعمل PowerPoint presentation for your class. دي طبعا طبقا لاستاذك هيطلبها ازاي. اوكي اشوفكم على خير وبحفظ الله ورعايته. موعدنا ان شاء الله الحصه القادمه مع من اول صفحه 48 الاكسبانجن، بنشرح المراجعات اللي هي من 1 ل3. هيبقى من صفحه 48 لين باذن الله لين صفحه 53. ده اللي هو الجزء المراجعه اللي هو بيجي 3 وحدات مع بعض يجيب عليهم اسئله. اشوفكم على خير وبحفظ الله ورعايته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.